İyi Parti Cesurca aşı üzerinden hükümeti uyardı. Covid-19 aşısını derhal herkese yetecek kadar tedarik edin. Herkesi bir an evvel aşılamazsak aşı olanlar da tehlikede. Herkes güvende olana kadar kimse güvende değil. Isparta Milletvekili Doktor Aylin Cesur, Türkiye'de Covid-19 aşısıyla yaşanan tedarik sorununa dikkat çekti. Dünya ülkelerinin nüfusuna göre aşı siparişinde Türkiye'nin 66. sırada olduğunu belirterek hükümeti uyaran Cesur, herkese yetecek siparişi bir an vermeli ve herkesi ayırt etmeden aşılamalısınız. Yoksa gecikme mutasyonlara sebep olacak ve aşı olanlar da olmayanlar gibi yeniden tehlike altında kalacak dedi. İktidara yapılan pek çok çağrıya ve meclise verilen pek çok önergeye rağmen hükümetin herkese yetecek kadar aşı için anlaşma dahi yapmadığını belirten Cesur, meclis kürsüsünden herkes güvende olana kadar kimse güvende değil dedi. Türkiye maalesef yine geç kaldı. Dünyanın aşı bulunana kadar önlemler aldığını, başta büyük ülkelerin ise bu esnada aşı geliştirme çalışmalarını fonladığına, aşı geliştiren farklı ilaç şirketleriyle anlaşmalar yaptığına dikkat çeken Cesur, Türkiye maalesef yine geç kaldı. Yeteri kadar aşı tedarik edilmezse Türkiye aşılamada da geç kalacak dedi. Geçen sene 30 Ocak'ta, yani tam üzerinden bir sene geçmiş, 2 gün var. Biz İyi Parti olarak gelin Covid-19 Türkiye'ye geliyor, araştıralım dedik. İlk biz söyledik ve maalesef reddetti iktidar partisi ve ortağı. Ve o süreçten bugüne kadar bir yıl içerisinde Covid-19 25.210 can aldı ülkemizde ve 2,5 milyona yakın vatandaşımız da bununla mücadele etti. Dünyada da 2 milyonun üzerinde 2 milyon 127 bin kişi Covid-19'dan vefat etti. Covid-19 bu kadar büyük bir salgın olarak karşımızdaydı. Hala da öyle. Ve demek istiyorum ki tahmin edemediniz siz bunların bugüne kadar buraya geleceğini. Biz etmiştik. Ama burada söylemek istediğim şu da değil. Biz tahmin ettik, biz ne kadar iyi öngörüyoruz filan değil. Söylemek istediğim şu. Bu ellerinizle kaldırdığınız ve önergelere, muhalefetin verdiği önergeleri reddetme modelini getiren, sistemin adının ne olduğunu bile zikretmek istemiyorum. Ama bu sistemin sonucu olarak biraz sonra yine vereceğim bu önergeyi reddedeceksiniz ya hani. Belki bunu söyleyerek insaflarınıza hitap edebilirim. Çünkü sizlerin de yakınları vefat etti. Vatandaşlarınız geldiğiniz seçim çevrelerinde insanlar vefat etti. Teşkilatlarınızdan arkadaşlarınız vefat etti. Lütfen insaflarınızla biraz sonra gerçekleri söyleyeceğim hadiseye oy verin. Çünkü geçen sene bu işin önemli olduğunu söylediğimiz zaman bu kürsüden inanın bugün çok daha vahim bir haldeyiz. Çok daha ciddi durum. Kaybımız bu kadar mı oldu? Bununla beraber sosyal ve ekonomik boyutları oldu. Her gün esnaflarımız kepenklerini kapattılar. Vatandaşlarımız ekonomik olarak çok zor duruma düştüler. Ve bu iş ne kadar çok uzarsa, bir an önce önlem alınmazsa onların da kaybı yine ölümler kadar, başka ölümlere sebep olacak kadar vahim. O yüzden gelin, ben baştan söyleyeyim, önergemizi kabul edin. Şimdi dünya aşı bulunana kadar önlemlerini alırken ve aşı geliştirme çalışmalarını fonlamaya, aşı geliştiren farklı ilaç şirketleriyle anlaşmalar yaptılar. Çünkü bilinen şu, aşılanmadan bu salgınla mücadele etmek ve salgını bitirmek imkansız. Çok şükür, Allah'a şükür ki aşı bulundu. Hangi aşıydı filan tartışmaları başka bir konu. Ama aşılanmak gerekiyor değerli arkadaşlar. Sadece sizin benimsediğiniz veya sizin belirlediğiniz miktardaki insanın değil, bütün toplumdaki herkesin Türkiye'de aşılanması gerekiyor. Şimdi Amerika Birleşik Krallık, Avrupa Birliği ülkeleri salgını kontrol altına almakta en az Türkiye kadar başarısızdı. Ama biz Merkez Bankamızdaki eksi milyar dolarlık rezervle ve fırlayan dövizle uğraşırken onlar sahip oldukları ekonomik güç ve aşının geliştirmesine bizzat yaptıkları milyarlarca dolarlık ekonomik desteklerle salgın etkilerinden ilk kurtulan ülkeler olmaya adaylar. Ve Birleşik Krallık, Kanada 7, Amerika ve ABD 6 farklı aşı şirketiyle anlaşmalar yaptı. Nüfuslarının %200 ila %300'üne yetecek kadar aşı siparişi verdiler. Hindistan milyarlarca doz aşı üretimi üssü oldu ve ön anlaşmalarla 1,4 milyarlık nüfusuna 2 milyarlık aşı siparişi verdi. Rusya devlet destekli kendi aşısını üretebildiği için üretim kapasitesini artırdı ve aşı ihtiyacını ortadan kaldıracak şekilde bir şirkete ihtiyaç olmadan sorununu çözdü.
Biz 8 ayrı merkezde kendi aşımızı üretiyoruz. Bununla ilgili bir takım bildiriler var. Evet, ama ne zaman olacak hiçbir şey belli değil. Yılbaşında yerli aşıya kavuşacağız demiştiniz. Bakın Nisan diyordunuz daha sonra. Yılbaşında olmadı. Nisan, hangi Nisan belli değil. Geçen seneden beri yaşananlara bakınca bu da bir muallaktaki konu. Hıfzı sahayı kapattınız, 10 sene oldu. Maalesef kurumlar kapandığı zaman hafızaları da beraber gidiyor. Altını çiziyorum, bir an önce hıfzı sahayı açmalısınız. Ve Dünya Sağlık Örgütü herkes güvende olana kadar hiç kimse güvende değil diyor. Ve bunun dağılımını dünyaya sağlamak için bir kuruluş kurdu. Bunun adı COVAX. Bu COVAX 2021 sonunda 2 milyar doz aşıyı COVAX'a dahil olmuş 190 ülkeye dağıtmayı hedefliyor. Ve Türkiye bu 190 ülke arasında değil, çünkü COVAX'a üye olmadı, dahil olmadı. Neden diye soruyoruz. Sayın Bakan çıktı ve dedi ki 6 Ocak'ta nüfusun %10'una kadar aşı veriyorlar, 8 Ocak'ta. Ama ben söyleyeyim, %10'una kadar değil, %20'sine aşı dağıtacağını söylüyor COVAX, dağıttığını ve 7 firmayla eline anlaşması var. Ve bunların 5 tanesi bilimsel ölçekte kabul edilmiş firmalar ve eğer illa şu aşı diyorsanız farkını vererek istediğiniz aşıyı oradan temin etmek de mümkün ayrıca. Peki neden Türkiye COVAX'a dahil olmadı? Neden biz bunları geç kalınmaması gereken tedbirleri söylerken, geçen sene burada aşı anlaşmaları yapın derken siz yapmadınız bu anlaşmaları? Maske masallarıyla Türkiye'yi oyalıyordunuz o sırada. Sonuçta bizi dinlemediniz, uzmanları dinlemediniz, sivil toplum örgütlerini dinlemediniz. Türkiye tek bir aşıyla ve nüfusunun %30'una yetecek kadar 50 milyon doz aşı anlaşması yaptığını Tamamlayalım lütfen. olmayan bu 50 milyon doz aşının nüfusun %30'una yeteceğini belirtmek istiyorum. Ve şurada göstereceğim tablolarda Türkiye nüfusuna aşı bulma sıralamasında dünyadaki ülkeler arasında 66. Ve burada vaktim yok okumaya. Ekvator, Malezya, Bolivya, Tayland, El Salvador, Filipinler, Bahreyn bizden önce geliyor. Çok üzgünüm. Türkiye bu durumlara düşmemeliydi. Sonuçta maalesef Çin'le yapılan anlaşmaların koşulları da hala belli değil. Badel Harabül Basra. Bakın, mutasyon tehlikesi dünyada baş gösterdi. Eğer gecikirsek ne olacak biliyor musunuz? Aşılananlar var ya, hani 25 bin doz aşı geldi ve sizler oldunuz, yakınlarınız oldu gibi iddialar var ya, bakın ben onlara hiç girmiyorum. Hangi firmalarla yaptınız, hangi koşullarda yaptınız, onlara da girmiyorum. Bu girmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Günü gelince onlara da gireceğiz ve giriyoruz da, ama acil olan herkesin aşılanması. Türkiye bir an önce tüm vatandaşlarını ayırt etmeden aşısını yapacak şekilde aşısını bulmalıdır. Yoksa harap olduktan sonra Basra yapacak hiçbir şey kalmıyor değerli arkadaşlar. Hala dün gelen aşı siparişiyle beraber, dün gelen miktarla beraber hala vaat ettiğiniz %30'un 1/4'e ulaşmış vaziyettesiniz. Oysa ki ilk başta dünyada 12. sıraya aşılama hızında başarılı olan Türkiye tekrar 33.lüğüne düştü. Burada da 33 tane ülke var, size göstereyim. Neden biliyor musunuz? Aşı yok çünkü elimizde. Oysa ki bu 10 milyon aşı sadece %30'un 1/4'ü Türkiye'nin en az bütün vatandaşlarının 80 milyonluk Türkiye'nin en az 70 milyonunu aşılayacak kadar 150-160 milyon aşıya ihtiyacı var. Derhal bunu yapmalısınız. Yapmazsanız bugün vicdanlarınızda, yarın kanun önünde bunun sorumlusu olursunuz. Bunu da size sorarız.